9 thla 10 khan Metpanchawng khua pumin kan raltlan a, keini UPC, Metpanchawng UPC te chu Tonzang kan ko. Hei, a engine pakhat. Hei hi. Biakinn ah kan thleng kho a ni. Tunah hianin 21 tuk a ni a, kan haw dawn ni hi, kan ram te, kan khua te veng tawh a. Awle, KT channel panin a mimal kim a thakin ang muak ing ei. Ina, tu tunga i video tawh i et dingin a, Letpanchawng lam pen Kawl galkapte lut in a, inn khawng halgawp kici in a, kigen in a, zong galtai ngeingai cih i gen a. Ahi zongin a tu in a hih tengah i muh i video et ding ahih leh galtaina panin a ka ciah kik ta uh hi ci-in a gen uh in a, hih pen 21 ni a a gen uh hi in a, 21 ni a amau Letpanchawng lam pen zuan kik ta uh cihna hi in a, a thu a pen tuni 22 hi in a, zan a suak deuh ve maw. October kha 22 hi ei maw tuni. Hi in a Letpanchawng lam pen galkap lamte lut khin, a sep dihte ngua sem khin, ai cia mipi lamte tu in a, mipi lam i cihte thautawi lam ahi lo maw. I civil mite pen ciah ziahziah ta hi kici in a. Tua ciang pawlkhat leuleu in a bang ci uh hiam cih leh, galkapte i ukna mun vet ahih leh mipite in buaisak lo ding ahih nak leh kiciah ngam hi. I ciah ngam loh nading om tuan lo hi a ci zong om maw. Ina a hiang i a lauhuai om ven gentehna ina mipi thautawi lamah ana om innkuanpihte deuh leh sanggam deuhte a dingin bel ahih leh lungmuanhuai lo ding mata. Tua bel i theihsa hi ina, tua lote dia bel amau mipi lam lah langbawl lo, galkap lam lah langbawl tuan lo khawng a omte pen a inn va ciah thei ina pongman taka om thei uh. Tu ina zong amau a ciah ta uh cih tua khat, a video tawh maw, amau mahmah i kizaihna, amau mah i gennate a ciahna thute ngaisuk khawm ni le maw. Ti hian hei, unau Chawngsanga te lirin kan bungruate kan han hawn dawn nih hi. Kan rawngbawltu khan tun tum kan raltlan boruak te report kan pe sila thang a kimchang deuhin. Ni 19 ning ka hria an tlantu kha. Aw, ni 19. Ni 19 zan kan ti tawh men chu dar 6 vel atang kan raltlan kha tun hi. Nimin zan atang khan. A le hei, an thunzom le don ni hei. Hianin hei, tukin ni 21 tukah damtakin kan tho a, kan haw dawn a nih hi, kan insiam mek a. Hei, kan PLM president pawh, eng nge, tun tum boruak te report tur te nei em? A nuam kan ti, kan hlim. Chuan a then te chu Zozang lamah an tlan a. Eng emaw tal han sawi ve la. Kan mut a tui thei khawp mai. Nia. Mi zana te sanpiau te kan hawp vel. Nauh sung puai. Nauh sung puai kan siam. Ta hei. Hei tang mawi te. Nia. Ta hei kan PLM treasurer. Min ṭawngṭai sakna hmun tin aṭanga min ṭawngṭai sakna hmun danga mahni in lum dam takin kan haw leh theuh dawn nih hi. Pathian ṭhat zia chu kan lawm khawp mai. Helai hi Zo Tanzang kan kohhran Bethel a ka ti biakin a ni hi, hei hi hetah hian kan khawsa a, kan riak ho a, kan hlim tlang khawp mai. Hotupa ran chhuak a ni hi. Hotupa ran chhuak a ni. Hian a hmunah hian eirawng kan bawl a. Kan ṭawngṭaite Lalpan min chhang a kan lawm hle a ni. Nimin lam te mai a khu luai luai mai a khawchhung lam. Amaherawhchu Aw, kan lo thleng. Kan in te chu a him a nih hmel a. Pathian chungah kan lawm hle a ni. ပဲခူးတိုင်း ပတောင်းတပ်နယ်ရှိ စစ်ကော်မရှင်ရဲ့ အမှတ် 16 ကာကွယ်ရေးပစ္စည်းစက်ရုံ ကပစ 16 ရဲ့ ကာကင်းစခန်းတွေ အသိမ်းခံရပြီးနောက် ရှေ့တန်းစခန်းတွေကနေပြီး အတွဲလိုက် ဒရုန်းတွေနဲ့ ဆက်တိုက်ပစ်ခတ်မှုတွေ ပြုလုပ်နေတယ်လို့ သိရ Awle, i tengah i muh mah bangin ah, i zak le i theih mah bangin ah, mipi lamte in ah, SAC te i sakhan, အမှတ် 16 ci-in ah, 16 maw, 16 ci amau i ciaptehna khat hi ci-in ah, tua pen na na laksak uh ahih manin ah, tua tawh kisai pen AA te le PDF te i nasepna mapanna hi leh kilawm in ah, SAC te in ah hih thu a theih a kipanin ah, a kimnai panin ah nasia takin ah hih i muh danin ah bom tawh, thaupi tawh maw, kap cih takin kap hi ci-in ah gen in ah, hih tawh kisai in ah i theih dingin ah heh mahmah cih bel kilang maw. In ah bangbang ahi zong mihing pen a kiheh thei tek hi in ah, i panna lam sih le sih ci-a kipang, tua dan a i pan hun om thei hi in ah, amau zong pen pang mahmah uh cih pen kilang ahi ve maw. Pang mahmah uh in ah, heh cih taka heh cih bel kithei. Hih taka kap ziahziah teng pen thautang pen sum a tuat dih leng tawm man vet lo ding maw. Tua ciangin ah mipi lampang pan mahmah in zong pen a si a liam pen a gen nuam lo maw, Topa kepna hanga maw, a si bel tua zahpi in tam kei, Pasian thupha hi maw. In ah a hiang a si bel kawm a bel ahih leh tampipi mah zong na om kha mai thei maw. In bangbang ahi zong kidona kikapna pen a khawl theih mengmeng dih bel, tua bel deih mahmah hang maw taw. ရပါတယ်။ အာရက္ခတပ်တော် AA နဲ့ ပူးပေါင်းတပ်တွေဟာ ကပစ 16 ရဲ့ အဓိက ကာကင်းစခန်း ခြောက်သုံးလုံး ပွိုင့် အပါအဝင် ကာကင်းစခန်း လေးခုခန့်ကို သိမ်းယူလိုက်ပြီးနောက် စစ်ကော်မရှင်က ရှေ့တန်းစခန်းတွေကနေပြီး အတွဲလိုက် ဒရုန်းတွေနဲ့ ကပစ 16 ရဲ့ အနောက်ဘက်ကို ဆက်တိုက်ပစ်ခတ်မှုတွေ ပြုလုပ်နေတယ်လို့ စစ်ရေးသတင်းရင်းမြစ်ဆီက သိရပါတယ်။ ကပစ 16 နီးက ရွာတွေထဲ စစ်တပ်တပ်ဖွဲ့ဝင် 10 ယောက်စီ အင်အားချထားပြီး နယ်မြေစစ်ဆေးရေးပုံစံ လုပ်နေတယ်။ ကျေးရွာတွေမှာလည်း ဝါချွန်တွေနဲ့ ခြံစည်းရိုးကာခိုင်းနေတယ်။ ပေါ်တာဆွဲတာတွေလည်း တအားများတယ်လို့ ဒေသခံတစ်ဦးက Ayeyarwady Times ကို ပြောပါတယ်။ စစ်ကော်မရှင်ဟာ ဒုံးတပ်ရင်း ဒတရ 601 ရဲ့ ရှေ့တန်းစခန်းဖြစ်တဲ့ မိုင်တိုင် 26 ကနေပြီး အတွဲလိုက် ဒရုန်း အလုံး 30 လောက်နဲ့ ကပစ 16 နီးကို ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်ခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကပစ 16 နီး မတုံ၊ ကျားခြေရာ၊ ကျောက်စားပွဲ၊ ဖလုံရွာတွေကို စစ်ကော်မရှင်စစ်ကြောင်းတွေ အရောင်ပြရှာဖွေမှုတွေ ပြုလုပ်ခဲ့ပြီးနောက် ဒေသခံတွေကိုပါ ဝင်ထွက်ခွင့် ပိတ်ထားတယ်လို့ သိရပါတယ်။ အဆိုပါကျေးရွာတွေကို စစ်ကော်မရှင်က စက်တပ်လေထီးနှစ်စီးနဲ့ ကင်းထောက်ပျံသန်းမှုတွေ ပြုလုပ်ခဲ့ပြီး မင်းတုန်းနယ်ဘက်ကနေလည်း ပတောင်းတပ်နယ်အတွင်းကို ဒေသခံတွေ အဝင်အထွက်ပြုလုပ်ခွင့် မပေးတော့ဘဲ ပိတ်ဆို့ထားလိုက်ပြီဖြစ်တယ်လို့ ဒေသခံတွေက ဆိုပါတယ်။ AA နဲ့ ပူးပေါင်းတပ်တွေရဲ့ ထိုးစစ်မှာ ကာကွယ်ရေးပစ္စည်းစက်ရုံတွေဘက်ကို ဦးတည်လာနေပြီး စစ်ကော်မရှင်က စစ်ကြောင်းတွေကို အင်အားတိုးချဲ့ကာ ပတောင်းတပ်နယ်အတွင်းကို ပို့ဆောင်ခုခံဖို့ ပြင်ဆင်နေပါတယ်။ ဒါ့အပြင် အနောက်တောင်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် နတခ နယ်မြေအတွင်းက စစ်ကြောင်းနှစ်ကြောင်းကို ညောင်ကျိုးစစ်မျက်နှာပြင်ကို အရေးပေါ်ခေါ်ယူလာတယ်လို့ တပ်သတင်းရင်းမြစ်ဆီက သိရပါတယ်။ အခုရက်ပိုင်းအတွင်း စစ်ကော်မရှင်တပ်ဖွဲ့ဝင် လူနာတွေကို ရခိုင်ရိုးပေါ်ကနေပြီး အစုလိုက်အပြုံလိုက် နောက်တန်းကို ပြန်လည်ခေါ်ဆောင်နေရပြီး ဆေးပိုက်တန်းလန်းနဲ့ လူနာတွေပါ ပါရှိနေတယ်လို့ သိရပါတယ်။